vakaitaukei. E vuqa sara na vakatataro e basika tiko mai ki na volau ni veiqaravi ni Matabose ni Qele Maroroi me baleta na iwalewale ni veiqaravi e dau vakayacori ni sa dau kawaboko e dua na mataqali. Oya na vuna keitou gadreva kina me dua wale ga na neitou veivakararamataki ena tikina oqo. Kevaka e sa tiko na vakanananu ni ra sa kawaboko kece na lewe ni dua na mataqali, e rawa ni volai mai e dua na ivola ena valenivolavola ni yasana se ki vei iratou na tabana ni veitarogi vanua me vakaraitaki mai kina na tikina oqo. Na tabana ni veitarogi vanua ena qai vakadeitaka na kena sa kawaboko na mataqali ena kena vakadinadinataki ni ra sa mate kece o ira na lewe ni mataqali era volai tu ena ivola ni kawa bula. Na tabana ni veitarogi vanua sa na qai vola mai vakaivola ki na TLTB ni sa kawaboko kece o ira na lewe ni dua na mataqali ka vaka kina na itukutuku ni qele era taukena. Na TLTB e sa na qai vakarautaka e dua na itukutuku ka me tabaki ena Fiji Government Gazette ka vaka kina ena niusiveva. Na ivola tukutuku oqo e dau vakatokai tiko na extinction notice. E dau soli e tolu na vula mai na siga e tabaki kina na notisi, kevaka e dua e via saqata se vakacala na itukutuku ka sa tabaki oqo. Kevaka e dua e saqata se vakacala na itukutuku e tabaki oqo, e tiko vua na dodonu me volavola ki na valenivolavola ni yasana se ki vei iratou na tabana ni veitarogi vanua, ka vakatututaka kina na nona ile ni sega ni dodonu na itukutuku ka tabaki oqo. Ia kevaka e sega ni dua e saqata na itukutuku ena loma ni tolu na vula, sa na qai tomana na Matabose ni Qele Maroroi na cakacaka ni veivakaqaqai se na reserve sitting me vakasokomuni na itukutuku me rawa ni qai vakatulewataki na mataqali, tokatoka se yavusa e sa na vagolei kina na iwasewase ni qele ka sa mai kawaboko na mataqali ka a taukena taumada. Ena yaco toka mada e kea na iwase ni veivakararamataki oqo. Eda na qai rogoca malua tale na kena ikuri. Oya, se cava sara mada e dau yaco ena reserve sitting se na mataveivakaqaqai ni tabana ni qele kovu me yacova na kena sa laki vakalutumi na qele ni mataqali kawaboko oya ki na dua tale na mataqali se yavusa. Nuitaka ni ko ni marautaka na itakitaki lekaleka oqo. Mo ni kalougata tiko na itaukei ni qele kece sara e Viti, ni vakacegu vinaka.